miaka 13 na igo abalinse miaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Baibuli. Manchumulia on Ndizi TV ne mambie bengi ya ewiki engeni kegima lituko lieti chirimo asetu wabele toko minana naende ime yomoro verio wensake manchumulia on Ndizi TV wa kirewia boka ande onsi ase ototengerete omoroberi wensakia obere ochaka kegima ni maetenga weekend ya beire enchambe kegima asa bange baino lituko Jumamosi mwachite kanisa lituko Jumapili mokaende kanisa na boigo abantu ni maetenga mwachite as umutimoko weekend mbona abande morenchera mukoirana gochia asemeremo kolenda abandi ngo bandate kuyaligani ku asengencho iyo kogenda asemeremo ngo bokia na kubatabinga boka omuroberi wensakia obere ochaka kigima ase igwando so tengerete mwantu mulero Ndizi TV boka litera nenkoro kwa joba maangi na incheria nenkoro kwa FRIDAH KERUBO ne mambengia nyasaya twancheire na ndetokumira na somorobelio bwensakia bono mambia elinde toroseli tukoliago tokomanye na riabeteka kolekana korwa weekend ngima goika mambia ya lero. Good morning Job. Good morning FRIDAH. Ngake weekend ya yalenge. Weekend ningi ya kigima yalenge. Entoereru. Itabati mangana mangi. Kwa bokire buya. Na bokire buya. Jinga embe nige kunya kugusa isika igabuya kegima. Engana yani ya ngomo yo chasemero. Emburo makere kora kogosa. Ko bolinga na wasego twero. Ndanga senge njonga nto muri leo Ndizi TV. Ngwikera. Umuntu anchite gasiri tukolia mande. Oyuwe ikachunguza. Yes, tama tukonsi wikabuya aligani kigima asemeremo ikiageranga abange mbale aho banetie utachitemeremo ko busia SMS ya kigima manche murigerire na batu achakire litkolie itobuye igana nde toganetie na yegali asogendete gutubwatia koru elinde tokogokie mambia lero togosemie atukumanye asenchira yobwagale amashabiki ito on speaker team diaspora asbakoragwa no munyakirgo Kennedy Gisemba boka soime yomorobelio wensakia bono mambia team following baroro chini ya maji ya mashabiki itamatingwa kegima kurase county ya Kisii Nyamira County ya Nairobi Kajiado wonsi tokobatebia ngaso abono mambia asomorobelio wensakia turababere batatu obaganirie weekend ya JUMATATO eringia kegima mwanjumelo boigo na boto bwatu gwetira somtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetira somtandao www.ndizitv.net asautonyohora chinsa emerongevere nainye amatuko atano nabere ye wiki na boiko na osangana intekerengere kia wetira senamba ito SMS ya 0792192834 boiko sensemo ya WhatsApp 0792192834 osangana into mwatumurena yoenda toto wati korwa na boiko obiko sangana into ya mashabiki tukurwa se county ya Kisii bo machoke chache machoke borabu bonchari bobasi nyali barali masaba nyali bali chache kitutu chache north kitutu chache south ebunge elia south mogirango toko ande county ya Nyamira borabu nyansiongo chinseme chonsi enseme tutu masaba to ende asensemo ya west mogirango north mogirango boka umurobere wensaki obere bo chaka kegima to manye ngayenda toto kwa mashabiki ito unayobe hari tunda green boigo shemke buri kodwa stinsemo cha Michael Canada Meshak Ochengo rwa sekenyoro kiaga sore boigo mashabiki ito Moses Nyaundi kodwa
Kisii National Polytechnic boka omoroberi bw'Ensakia oberuta kegima tumanye ngai mwanda tutubwati korwa. Aha, ntubwata mashabiki ito kegima matingu kegima Teresa kemundokora chinsemo chicha Moranga Dolphin Mora kura sensemeri ya Saudi Arabia antubwate wasiri mkuu kura asi chinsemo chicha Doha Qatar tutari kumweba Edwin Akunga lishabiki 001 kura chinsemo chicha Nairobi naboigo Kemi Sophie Motangi kura chinsemo chicha Nyangongo tutari kumweba Madam Emily Onderi nimetebona igo beriga kwero bilia singi nchiyogo ikirana asi chiskuru elinde abegakurwa obasemya kegima imale tukuli JUMATATO litikirimo ni goli tukuli alero obonjiro lya bobetete kegima ase chiro ya daraja 2 bono iga abasuba abangi nambaro imatenga bono moku ali mogende chiro bale bono iga molegali moto gwatwitira asomtando ito Facebook no YouTube mwande tubwati muroberi bw'Ensaki kegima esabali ngena ende tokuba omokyanga boka kokugenda subonjiri buli bwao kora bokole no moyogo bwonsi nimba itembaro babiri bagwikirana agali asechiro abagendete kwari ibintu byabo kegima abono mambira ali bakunya kwabuse chiro banya kubiro seri koko genda umete esteli okonyora ibintu bibangira asechiro gali tali bakoleta babyumura ankonya rulenga omochoko norororonya nechinyanya basibeti buyonye na matunda abachogete buya umungine chiro gali akonya kugukwanira na kwa bakoko igubiyekero kugura ibintu gali yes nande no tinga abasubati bachake mbanda tuwe tumakegima kabisa maitenga no nyanase ebinyonzi ama tukarero abasubati bachake kugingire tuki na abasacha bakare koende baende kinyonzi chinsa chinyinge karanga abasubati ase chinga bako complaininga ningi nkiye ka abasacha bakomenyera ase ebinyonzi baenda gali ase ebinyonzi kwanyora umusacha konya kwa masaji buya oyiguta abasagusika gorora nando konyoranga niho umusacho yo akagingeire gusenkabira umutienyi kolende asenge umoseke ebinyonzi rero ebinyonzi cyo gutwara abasubati bakogingera umusaje unabonyoranga kire wiki goingera gute umusacho yo ngaje do tugiye tuki kolende bo squeeze ogeira wonchoreria ata itache nukegima ndio bona betingutara chinsemo nyorenga noena sebi nyoroime noena sebi nyonzi birie bikebike abasubati be baje kuingira bamanyirenga bo bisimbora Oisa kwa oligere nonya sechi salon asaba sacha bale actually konyara chi customer chinyinge abasubati nonyoro musubati mwaboro egali okumina awatabia pana njenta ito musacha mine tima itisiri ni gani nari tu asomete sekuru ya secondary nga nigo ebintu bitali ebimo bikongusana ya semuno bekinyamolero nga like unlike poles attract like poles repair okay ase ni konyoranga nigo abasacha bakoreta abasubati bakongusa abasubati nabo igo abasubati bangusa abasacha and again tokene nkilinga nanyorenga nibo tumusani one ore korosi byara nabo igo otine byara namagoro pedicure manicure ni matema ngana FRIDAH kabisa nebintu nalete ni gante yatinga ni gabateja bange bakumutira barabasubati nande tukangabura bulia na betingo kora umurobelio bose orobotiri wabene igoro jemeremo yakagire kobe yabasubati one kuna abasacha kaendanga kwanera egati abateja bae bakante binga baragwe banjete abara abasubati baragwe banjete kuchenwe byara n'abasacha asengejo abasacha nigo bakumwariga buya yani mbali kumuchanda n'abasubati barakonyoranga kage abwate chimud modiswi tute byara bya usaba wasale mugaka kimusachere ere na bakumanya na baokolenta ngora ogoche na buya kwa kwenda kinga kwa bero kuna bebyara byao batebanga nigo abasacha bataliko batabwati manga namange maitenga yenda chisaluni chinyinge
aba subati bakugambya mangana Actually emeremeri abakorera nere basoka kwagera actually nyogota ite kumanya aya tikira save nyoro aya gendreta save nyoro yenda seji saluni asaba subati bare oko nyororo botirwa bene ni ndutende to kwa bantomo yonga bono iga meremo yo musata teyo meremo yo mukungu teyo abasubati bari bakone biragita kabisa hari abasubati bakone biragita nimbaroche bako nyara chibeta chinyinge kigima asego ayo musubati ulenkali so ono yo mjengo tata banga ine meremo ya basati nkeba ndo chikondoro bose hagate what a man can do a woman can do better lakini gentongera kemo musubati atakore ndege kemo ninjengo ta ingerege ko musubati atakore kelio musacha gukora. Alright. TV I know what thing Frida what thing about kenene awuta watotebi musacha agakora musubati atakaga gukora musubati atako ata ina nenda yes na nobolita takunyara na musacha nere takubugolie yes even egatie bintu nasa tongereta umuntu getakoreke musacha koreke boigo amangana mangala kugendera ime yo weekend ye boigo yaberege gweta kwa no maite musubati ko rukando Peter Nyongo kabisa omogo soli kegema na boigo okogo soli as chi movie na boigo chiko soli chokwiga chiama chemumbu na bagakonyo rumwanchi oye rumo songo kegema new catch ende boigo igendo kyaberege abantu abango okuminga oyo no mumwamwale oyo no musongo omumwamu kegima ende igendo kebiko kebanta abange una Lupita aberega kuitaberana Lupita ntora moranga gakwenda guchinchia ekala yaye yakano lipstick ndara ko yakano nya na mangana chi makeup iganti de kobe bunare aitabete tabire ende agingerete kwanza Jordan obosio no mutu ebiwekaine kwanza aisa kanyora baidha mafuta ya ng'ombe ai yake ate ni no mugaso igoro esta yara mese kinga abasubati aba Afrika batego yitaberana ende kene kyoro kariye kiyanga ngote betenga umuntu urabete nero oro onyamunyakini onde tayo by the way onde betenga umbuyo urabete nyakini actually ende e blending yeyo nengia hanyoro umuntu mumwamu no murabu style bago blend no na abana barabe bagosokya bari buyapya korende timu chafu timu hapana kosa ya roho chafu mbama chale kama kawaida oyo tali olio bakaja kumweka noli wako de obole omosha ina ramanga na yense sagenrete asitisemo omonjumiro Ndizi TV akulende ntubuna omoroberi wensa kewe gotobeto kumanyina ali agenrete gotobeto kumanya naralia yagenrete omonjumiro Ndizi TV sekerengere lipo go okora imirimo iri ekagere kobani yabasacha yabakungu obigo konda usanga nento kerengere kya unaboigo obigo kubukyo yomo oturo yonde atogenrete ime yomoroberi wensa ketoberi bwerimo asengenjo tobeto korosali tukuri yao asenchera yogo ikira no boigo FRIDAH weekend ye njabe atekutwara mangana mange aso tokoranga nigo omwaziri which is Ezekiel Machogo abeta wikira na ime yorogongo Gusii wikira na sikanisa unenje enjera yamo yogosira chikanisa so tokoranga niga abeta wikira na boigo ase ekanisa ya Nyamira tente SDA ase arigosira obwagachi we conference yenseme yumurobero twikiranwa negachi abarai oyo mobono mubunge okututu chache North Jafet Nyakundi mubunge oswati mugrango Silvana Sosoro mubunge wensemo area ya West Mugrango Steven Mugaka egachi abarai abaitwikirana asenseme yo aswete koranga nigo siasa chabete chigukina
enseme yomaberera amatindi kigima anene mono igoro yobwagachi bwe University ya Nyamira ase ewiki ya etaiga twabakoranga nigo mubunge bwensemo elia notumugirango Josh Nyomoko abateka koralenga nigo University birabe kwagachwa ase ensemo yeskuru ya secondary ya Kabunyorwa skolende engana omubunge wesmugirango Stephen Mogaka aireteri bagalia bene kugikiri na watebanga nigi University bwenete kwagachwa ase omochie Onyamira kolende nigo mwaziri wechisemi oyogo igobeta wikirana nomo vice chancellor we University ya Kisii Nathan Ogechi abetebanga nigo bono ogotukibwa bero wakuru na boigo bulingo bwa bakorwa kolende nigo bono barachi kwena na University you are se ensemo egwendrete ensemo ebwate obulimo bwisaine indekone kinga abamenyi be county Nyamira gotukonyora bali University ase obwango kigima tano toraswa ensemo ya studio torrenara ya abete gakoba ase ensemo you robot yoro abete rukwari nigwa na Polycarp Okara bagokwa na somo jigo yiga bugusangirira ibisago byo kwagache kanise yiga nigabara yabaga bagendere ko bakolema siasa cyarogongori garwe county ya Nyamira ase omwange munene we serikali ya county ya Nyamira Walter Nyambati agendere ko bagakubolia serikali ko bamaiso nabigo ko bakorera abananchi amagendero Nyamira ya kile ngiri motara lakini kirengo sasa kwa 2027 Nyamira kwa kama 2027 namba karibu asebo ikomujigo yigani go siasa na igoroche University ya Nyamira sirati konyarakawa ge kobera cyale mainse asabarai abagani University ge chikonyarakawa ge koraiswa University ya Nyamira asisira kidogo persona ya pero que vamos a hacer un camino pero que vamos a hacer un camino porque cada uno vamos a tener University esto porque la University pero mucha que University yo cuida varios algo de test hablar de tal cuando no es chichar que está no es me sana kadhalika University itakuwa kwa ile teknolojia kulindo mawaziri wechisema Mosque Ezekiel Machogu nigo alireranga bwango yonati kunyaraka bagako gaya nenganeyo na kubeka kirali ase University yo erati kunyaraka bagekoba umwakuru wongere ngara ni ndazi ya nani chasi lazima wanjeni mwenzeni nikokorani ninde bono karo president yoja kandi yaro nande go kwa mwana ngabona igale tutabiko soye president ase ibintu engana boigo ya abana kurasorongo rwa Gusii kubwatarirwa mu nebikoro by'ububiri bw'amatemo nigo yagendera ko Sara asabara ikurwa se chinsemo ne kurwa se serikali nene nabo ne serikali ya county bagendera ko bakwegerera abana kurasorongo rwa Gusii na gotabanigo bale abangaini kulikuwa hiyo shida kidogo na si ofisa wote ilikuwa ofisa wakati especially kwa hii county yetu ya Nyamira na kidogo tu Kisii tiga tokoreleke ene na kisemi Gusii hotera una hotera mwezi seli ono mwangaini tugoyo Gusii abana baitone chinchobe nonye nabo nigabara ikorwa soro bagaruriro kwamirira serikali bagendere ko babakobolia serikali kwenekia ko barorobelia abananchi egurube imetosha baki abana ba mkono ya serikali imetosha mwache kuongezea tax wananchi sikio na senseme yende abara yawekirana sajaiga anali bako ya serikali okoboko kurwa se omo waziri bwe bigwanda uyole ngoma ganyo monene aselieta Simon Chelogoi nigatermina serikali nigibwate mirobilie miyanene yo kunyaraka bagego sira abananchi asaba segetere ko bwate syo bolemi nabego kwebwata nyamone byombe birabakonya kwenyolere besagwa biranyara ko babiko bagendereria. We have a national target to increase our milk production from the current 4.2 billion liters per year to 10.2 billion liters per year. Sasa serikali ya William Ruto ishapeana pesa shilingi bilioni 7 kusaidia kukaramia na kuinua kilimo ya kahawa. Ningana igoro yelio rochuli agenda ko bali kweniki wasoro beru omochokeroka nigabara ibagenda ko bakobole lichiko kubwatigwa.
Muginko ripoti regeta sedi kia wanjete kia Ndizi TV kurugi Gastin Semechiga chia county ya Nyamira inche gonkuruka Polycarp Okara Monchumurilia Ndizi TV ayuna arabete kurua ase county ya Nyamira tokoranga nigo abarai ababitwikirana ase omoyigo yibo changira ekanisa ya Tente Conference SDA ase okubasira ensemo yemeroberio abose asumene muno wekinyamaliro kunga project revamp FRIDAH nkiora kwanere anmon igoro yamangana abetega kwanekiwa asenseme subete igoro yengana university. Ngagetenga abarai kurwa se county ya Nyamira mbakwene gutwara okweigwana babeke university ase barabe bagwanchira actually because gentekyo nabantu tali bantu be county ya Nyamira boka erache kokonya oikapia ekonya sabantu kurwa se county ya Kisii nikotiga batige kumusana nanga nebunge ya nentagetebe kwe nase getentete kubegetiga baigwana barabwa banyenenga nase omuchyo Nyamire kobekwa elinde bango iyo bokorera umeto kumusana nuko igana nabo koraira ni magega magenderero nabo edile yerabe osokonyora gukobekwa university eligotiga baigwane elinde obokorera bobe bokwango ya university chake kwagacho ayina maene naende gintonko kobokonkeringa omwaziri bwechisemya betatabanga nigo tubabeto gutuma ekamati akora obotuki ngana yabetega kwegwa okoboko nomo vice chancellor we university ya Kisii betatabanga nigo botuku babeta korwa robotinga nyetengegwe kurwa burende tumanya koranga ngayiga aikiranete tetukanga FRIDAH obwata kalemaga sinini kolendo tete university tiga ngane ene kiunga asa kwe akobe ku university na se olmo boisaine na yebo na se agendereire ase nginjo nduta koranga naenda abantu mate ebo kumugo kobeka so obole osa akalema karagake wika abantu bachikutagoli kuchinyomba no mate boyiko kegera serikali buli mombuyo bole obwawo serikali nigo emaitenga buli mobwonsi no bwaye asigo ne bwendrete abaraya baba wikaransa kigima baba kwene kinga ase kobekwa na ase arachi koba agaya na ndebe kwase omochioro murabu asino ne chipara chigweteka asino no bonchire barabe bogo kolekana umete aborkyo bali baracho so ase university eli mbachi koba bago strain actually kero ko yebeka go chikwanza lisabume no ne chinyomba nga yibago chakanyora bago kondisha ekiagera ngato tebe chi hostel chi university njigo accommodate aborkyo bali be university baisane ego bwena tebe kwaso omochi at least no na se rental sichire no abantu barabe bago kondisha no na aborkyo bali barabe bago some university eli barabe bago any environment at least ebengia boy gora kini korenda barai nigo bono baonjukiro babera bakora no mate tali nyina barama babere okongo nyamenu ebere elietelio okay bon okonyoranga omurai kare ase ense mubuse ebungi akitumasaba niga otebanga nigo ntotete university ebe kuasaya ngako genda sanga oboko tebanga nigo ntatebe kuasaya azego bono ndomati nakyo umo chief wipare ko boliga inga imoteneine tangaza msimamo siasa njibwata bo wewe wege ngana to betokora nigo babe to bakwanira po igoro yoro bebe rwakeroka ngatiga ekigambiro gesikwe asuma tinga ewiki ye ogochikankwa bako kurwegwa ne bunge wiki ya etinga ewiki ye mugabane county ya Kisii kerane busi ekigambiro Nyamira twamanyenga ningane raja ikunyale kana bose nabara bachiko ikirana na ninyuranga ewiki bede bwata mangana mange na no muswada bwo kumurusia bise mokonyi bumugabana no genderete asi umuchirio Nairobi ngayitinga ngo chakabare wiki yiga na ndebone kikende yoko gogo ikirana bosi wiki gambero wikachi ko ikirana na ndata ikiranete na ina yandeli chiko wikalimu kiwe bichiko ikalibu atigwe sekoline to no kwegenanga nigo nigabara ibaragendere gosika ekegambero sebo igotoro chinga nigo omwaziri gwechisemi imeye county ya Kisii boy komate Kisii no abetega gukora etaro yaye enene kigima nabo yakabaga kwira chinga kichia echintambe kigima imeye county ya Kisii ase balengamo no mwaziri ukorokunga Chelugoi
Simon Chelugui ase twabete korangani babete wikirana aso muchango yomo ime ye parish ya Igonga ase babete bagosanga na amenyi benseme yone mono ase babete bukumulekera amagendero aso mwaziri Chelugui abete gakwene kibuna nigo abaremi bekawa bono barachikonyora kibesa kingi ya ase okone kinga babere bakwegendereria boigo chisiasa igoro ya mangana gendata ime county ya Kisii nchabeza chikwene kigwa ase ensemo yomoyogoyo ase boigo umo bunge bwensemo ya Bonchari Charles Onchoke abete gagosaba egachemero berio ya magendero ayuaganetie ebege okorwa ase ensemo yone mono ase ugosira chisemi tengo turarango nara yabete korwa ase ensemo ya Bonchari Mwanchira wana waminto Matamu Mwanchira kushita tu waru mwanchami Mwanchira nonondo kwenye kuramo kwenda kando Chingu mchana shaiti mwya niyabe laini Mwanchira mwikumu mwe waera kushie Kumanche Ejine yote sabarete kushii Kumanche ni kwa Yesu Kristo Kiagara tu kutuwale ama yanonako ereki Hali kero mwanatoka watisima Out of that 50 million Vekiraga 5 million kero montano resmas kero mochika kana it is possible ndio kima ndio program ikiwo nangiti 55 pare nembe ya tanga wa waito ese minera umorenda so mene sekeka kiki 2 Kateraba our shift rights our request since 2022 for Nyamira Ndogo for Itiworia Nyamaro and Eliana only those two on your street rights to help us with the 50 issues. Was he on the radio interview? And be remember. Our general, everybody was Marabu. When you are Liana, upon a Tikende, Omonchari loves our airstrip. We want our airstrip the way it is. The president. Please, we need more administrative units to awake the Okwaniwete State Professor Kindiki. Administrative units, our promotions and recruitment of our chiefs, assistant chiefs, this school of ours here in Falls never had a deficit of about 16 teachers. We are trying to employ people to turn our among their needs, the most critical one is a twin laboratory, so that you have and so on and so forth. And it's estimated to cost about 20 million. 10 million. What is ailing our country ni kukosa maji, ona maji iko devolved further. Lakini account ile pesa inapata, hawatupei maji na ni pesa mingi. Our schools, they don't have electricity. Bado hapa Kisii, kuna watoto wao wanaenda mtoni kuchota maji. Sasa father, hizi ndio vitu tunaongea, waziri asikie, to make sure all public schools have water, have good roads, and they have electricity. Tulitangaza shilingi 80. Serikali ya William Ruto imetoa hazina ya shilingi bilioni 7. Na hapa Kisii, nimesikia mzungumzaji mmoja, chairman ya Commodities Fund. Hapa Kisii mumechukua shilingi milioni 36. Pale Nyamira wamechukua shilingi milioni 41. Wakulima wa Kisii, nataka mujitokezee. Hii pesa haibagui. Watu wa kule Mount Kenya, Rift Valley, Eastern Province wameshachanuka. Na mimi nawaomba, kahawa ni $1. Tukitaka kuinua utajiri na kupunguza ukora huko katika vijiji, tunataka kuweka pesa katika mifuko ya wananchi. Tafadhali kuna pesa ya cherry advance. Wa Kisii pia ni wakulima wa kahawa. Na kahawa yetu imekuwa inapotea sana kwa sababu hatuna support. Mimi ni chairman wa Commodities Fund pale Nairobi na naona mabilioni ya pesa yanatoka pale, mingi inaenda some regions za Kenya including Central Province and the rest. Tafadhali ile pesa ilikuja huko karibu bilioni 1, bilioni 5. Tuletee Kisii pia hata milioni 100 pekee. Hata milioni 100 so that it can boost our farmers from this region, they move to the next level. Kwa jina la Bwana ya sana vile lakini yeye tena na kukua na baka Yesu baka yane. Akikamura nje ama usiwami
Mwanchumwegeria Ndizi TV ainaro abete kurwa ase county ya Kisii ensemo ya Igonga parish egotoka ime yabonchali ntobeta koranga nigo igoro oranga mbakwa netisiasa ke mono kigima kolende naro chengana enene babete bakwenekeria abamenyi be county ya Kisii namagenderero baligetigo chigokora asto sabanga no eni ntukurwa ase station ya Ndizi TV bono abarai baba kumurekera amagendero narutoganyetie babere bagukwanira iguru ya mache actually abantu mbaroro bakwenda ruchi kwanza aboro kigwa ababere bagukwanira chiskuru ache serikali nigo chibwenete chitwara mache asense moyo muliro bwestima twarire abantu abangi kurwa sebinyoro babere bakuyimurunganya kubatkana no kuboro bwestima igo ne merobelyo bagendeta kubeka asokene kanga Gusii ngomesere na boy goto to koranga nigo enzeme waziri wechise tenga babekira masabo za manyenga ngoyo kabwato moikomobe okay ayena ara tikago kareka na sense meri ya Igonga suneka parish timeti job gosino metenga asorwa ngorwa Gusii obolemi no wenyinjo no ebintu biri bikoirwa ase chichiro nigo bikuru mugondo igototanga milden mumanya tenga obolemi na bwigete kyo mugongo ase uchumi ya Kenya ngoro unautura siba maberali unagwanza nara gwanza kegima tozo tokoranga obolemi tali obosimeki bwebituma byoka wose chingeni wose bitungu wose chingende ntubwato obolemi bobo tugibwe chinchuke ekera beteka gotalira se chinsemo chirichabo machoge chache abalimi be chinchuke babere bagwesoke bene nabo igokuganyanga babwenete basirwe ne serikali ye county ya Kisii elinde ko egendereria babe bakwenyorera engere yabo ya keralitko bo tugibwe chinchuke nabarobu bwane kirwenga mbobwate ningo ase bali babere bagotuka chinchuke chiri babere bako enekyanga nibwate chibese ibintu nebingora begokorosia ase chinchuke nakieko geranga abatugibe chinchuke korwa sense media boy machoge chache babere bagwesoke bene nabo igokoboria serikali ye county ya Kisii kwanekenga ngubasira bale ase kirenga iyo kwegenderia mwanchi muri yetoto sense moya kabere ye studio turanyaro robot yoro na robetero kwariga nigwanere milded momanyi Buna enchere ya moyo gusira sekta y'obulimi nigo abanyakyombe kurwa ase bunge yabo machoge chache ase wadi yabo machoge basi abuba kwemanyakania buna mogo farm aperis basangirekana asokonyora obosemya buna bagotuga chinchoke eliogo chakonyora lige salire igoro buna omumanyi agoterera asa abanyakyombe abo batebire ekerenga kyabo kyogo chaka ekyombe na seba ikirewe ikirabono iga ogo chagwaitoga konene no kaborokia materials, tools, products chikuru asoboke nande ngakie market yere nande chinjo kechi ngakichira abakonya asoboke mabwabo ase chinga kichiri bare sese chinjo ke is a zero management business egende kanene ochirende ochibeke sa safi number itore total number of farmers which is okay gotore aba 32 get target in the year 2018. Yaende le kurwabo tugate site isatu. What is site number 1? What is Mitana 32. Site number 2? What is Mitana 27. Site number 3? What is Mitana 22. Yon sigere Mitana modern Google Store. Nonyana boni go batebire emechandeli bagwetera buna abatugibe chinchoke ase barenge no kugania kwabo gocha ase serikali bono muchando tubwate ase chinchoke chicheito okogesa ngobwate gasien kon chinga kichinyingo kunyara kabaka okogesa kwanyoranga etoko nya kabato goite chinchoke chinyinge ase ngincho tutabwati chi machine nabo igo no kwa festi oboke bonde ni gobo goiteka twali go sabangonya ndiyanya kana tonyore machine yokogesa enyare kobage gotokonya tunyara kobato kwegendera limono challenges tubwate na wono tubwate matimbo narago chacha sinjoke kwanyora indibiri gochororo kagana makonde affectia amana
na engineer modern yo ku harvest chinchoke na materials yutumika ku harvest na tools chonsi ntubote challenge yoro wono tago sabaiga nonde oratoke orategerere nkwane yiga obori bo moyo muyo kuganyo kuya akonye kyombe kenya konya uniform choko ku harvest machine nemetanene ereme nsengenjo members bara bange lakini bara ikera kiwango ku produce uboko bonke tanya kubatokono jisiko na ime ya Kenya twale konyora muna imete tokonyu ngosabe serikali ya county serikali ya itenene yari kwanje tokonya na intu na tokonya chibao na baba bari myabarere na baba toko banyora kuruoro bakonyu gwendo mutana bosa babesti na baba banyora oboke bakine Kulengana no mumanyi nigo asaba serikali ye county guchagwe sonania na kubakonya abalimi buna baiga nonyene county government ngo basaba ekeroro cy'abalimi abasinini abalimi abake bakwerwanirira banyore support yechi machine kire modern egero boke boligo kwende market mbotu ara contamination hase chinga kecho nigo bakora bagoteba obuya buli ase chincho kecho ase balenge no gusaba gochase abasae amona abalimi bande botugio boiga bwanyare kaba bagotokonya chinga kichinde na bakonyora twanyare kaba to wa fest ekero mwana aseli we school fees obwango bu ya twanyara kaba to koni oboke boito twanyara kaba to gokonyera abana baito igorende ngachincho ke gochiro botenengu gochire ryogo gochire ndage igongo sabanga abantu bonse abagusii baito ore mwana ore mako musai tugachinchoke nchigokonya guripoteria egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi okona ko okogani kwa balimi gose abatugibe chinchoke elinde baba kwegenderia asobo mabwa batimeti job kwa bire kokoranga abarayimbara rokura sorogongo rwa Gusii babire bagokora emirimo emia abaraya bange babiro kore merememia ime ye county ya Nyamira tokoranga nigo mubunge West Mugirango Steven Mugaka abeteka korarigwa ne kyombekeria Polestar abuna omubunge kore emeremo emia kagima aso mwaka oyo ase boigo tobete kore county ya Kisii county ya Kisii omubunge korwa sensemeli ya Nyalibali chache Zahir Chanda ne robetega korokia obukoreri obuya ase county ya Kisii na we sensemo yaba MCA ntobwate omo MC Steve Arika korwa ase award ya ibeno ngaitenga ngwikira narase studio gekoraga ENSAKIA monenusu atatebinga siri ni gani atego bisibu aye morobyobo kyagera tata koranga niga kore meroberi menge kuri ndokonya kwebori chibesere nga yakari kurusa aba MC nigo bakoranga kiganje getegera yona chiko taibero bo bisinga amagendera twarorega koenekia ase ward yaye erenga kyako kore ibintu byaye gumanchi muri gekoraga ENSAKIA mo nenoso no chikomera na nere ekero arabiko wochera maseyemo na gotwara enkwana yabe no nyakubwate ibolirinde lyansi obegukwe aliganya chinsecho elindo obegukumubolia asendo chinga mwanchumureria Ndizi TV na abange bagenda totobwatia na abange bagenda tegosangana intwe ime yomoroberi kwensakia stoto tainga nigo naboigo ogwateri bagalia bene ime yomoroberi kwensakia osangana intwe ekerengereri kyao nabo gotumanyanga ngayogenda totobwatia korwa na boigo gotakera oyo mos babere igoro yechinchera igoro obatakere emambia engendo che Janet Nyamwa teba good morning, have a blessed week. Ndoche Samuel blessed sana tema bwakire watching live from Gong. Brother Zach Orash Kenyonsi korua Ramba City bwakire buya following kinly. Ndoche Calvin Lizanga ateba watching live from Mount Olives Hospital Kisumu Mosocho. Good job over there. I love the gesture. Wow. Thank you. Yes, ntomanyense mambara byaba. Ndo chinga domi mogera gotebanga no ali meyo morobeli kurasinse chiaki abira eno kumakori batanga omoralia eno kumakori bogi watching live omunyakirugo Kennedy Gisemba gotebanga bwakire watching with you mbia mono sana Jared Oyunge korachinse chichanya nkorora gotebanga no ali meyo morobeli bwakire Ochado William watching in from Sensi Kisii James Jemo abateba korachinse chichanya
ya Kenyenya niko ndani. Oigondoche Edwin Machabe otebanga korwa eskimu borabu ria ng'ombe rigoma otebanga korwa eskimu borabu rigoma Chepkombe na wakilisha ndoche Nyabaro Senior Oura tenga from Kajiado County niko ndani hadi mwisho. Ndoche Dolphin Mora otebanga good morning Job and FRIDAH, I'm watching you live from diaspora. Happy new week to my parents, friends wakiwa Rihanna Bonchari, friends and all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies behind. I'm in ENSAKIA till the end. Rose Mwebi Mabundu niko ndani. Henry Ochoki Daktari Korua Itibo City Kisii County niko ndani. Ndoche Margaret Magi Korua Enduma pamoja. Victor Omondo Miyenda Korua Chinsemo Chicha Nairobi West akatabanga aigatina Nyakoma Chapi waikali hoteli ya Buga Bumondo na Mwachange family bategarete bya kabisa hadi tamati. Atabanga abaiga baswa somoro bili Moiboli Anthony Ragori Mokogoti Nyangalesi Rispagisio Rashila Kemtopo Lombaki Boys Naira Suziri Ruma White Elvis Opande Zakari Makori Muginda Charles Abangi Rose Michemo Omugaka Kerecha Fred Nyandika Musima Jackson Salome Kemto Onyoni abonsi basoimi yomoro bili Edwin Matagaro Brownie Onchari agatabanga good morning nikiwa Estates of Nyariacho, the capital city of Nyamira County, tuned live in with the world is happy to hear you. Mbiamano sana Kirandi Dennis watching live Korachinse Chicha Nakuru City. Mosomi ya KERUBO mabachonya igwa Nyamira bwakire bujatu dad Mosomi Omura Mam Agnes Mukira ndoche Lydia Mose na otore korua asensemo ya Nyakwe Victor Omondo Miyenda connected nikawa nikiwa hapa Nakuru Nairobi West tuko pamoja hadi tamati. Jare Dorure Mature tiagatebanga korwa Nyachichi secondary na otore ime yomorobelio JK Manta agatebanga good morning watching live from Saudi Riyadh. Mbiamona sana asibali mugenda kulika ujumbe chino na bwogoswa asomorobelio bwensa kyabo. Asebo gondoche asensemo ya SMS Daniel Bosire from Marsh Park, Bran Otis, Ezra Matunda, Isaac Omurwa na Elda Mongeri tuko ndani kwa mpigo. Mbiamona sana umanchumuli yagenda kusangana ntu asomorobelio bwensa kibono mambia kertoka neteko gusansa mulira na ali tukeliga na gukumanya ayagende tako kolekana kertoko kwenyelenga asinsemo chiche mitandao na bakwenda kutobwatia gwetera asinsemo ya Facebook wetera Ndizi TV News digital na wega senseme ya YouTube wetera Ndizi TV News. Wega se namba yetu ya SMS ya 0792192834 ase orabotuma ekrengere kiao wetera ase ujumbe na bego sangana into mwanchua omurire ase umanchu muri Ndizi TV na botambe ntunde ntangani nigo tokuba tokumulekera ayaganrete ime yense ichwa Kenya anene mono ase orogongo ruo gusaskolendege wika ase ntunde akabire tobata waswa ensema ya magazeti ni ntunde gatatu tobata gusanga naye igoro tobata gusanga nomogeni asebirenga ali Jumatatu litukolia siasa litukolia Jumaine liaba lituko liobo chenu litukolia Jumatano guseti chigatatu liaba lituko kumulika chisemi lituko elia aramisi tobata kumulekera na alia yagendrete ime yense itwa Kenya bo anamono asensemo yerichu chiko litukolia Juma ndoigo twara mangana mange no kwebwa toka kigimasi kumachumwe Ndizi TV entunda ya kabere buna botambe niyo kumulekera ensemo ya magazeti asebuna botambe nkobaira gwetera asingazeti ya The Standard. Nainja sensemo ya neni ngobaira asingazeti ya Daily Nation. Atumeti job kwaro lirenga omukonyi wo morai wense. Rigiji babera somo stali omutu wokorwania ebinyogo byo gotindia bitanje iri ase serikali me ya Kenya. Nabe ngwanja asing emere maende tokora na boigo omoyo lya bwati bokurwania amarua ya tanjire kyagera niga tataba arena alyange no okurusuwa sekero kyo bokonyi bo mure bwense kugichere arwani esegi ya marua tanjire nigo abere aho salige saku asoro gongorwa Mount Kenya kyabasaye nakekoranga bono iga abere gagwesoke gimana otebanga tigarwani amarua ya atanjire Ekorogori ya sorogongoro lirwa Mount Kenya actually abasaya bange gusaba sacha bange nigo basireira samarwa nego tenga omusbate omukagwe soke
kenga kikagokura n'abasacha basirira samaro abaisike baito basomire bono mbabwati basacha barachi kubanyoma ekiagerange ebasirire tamarwa chinga kichonsi nakimukiri getambu kitore na county ya Nyamira litkolia Jumamosi obonyabimbo baboko kolekana kigima elinde kurwania ebinyugo ebebyo gotindia inesige bwendete kogendera kigima neto tokone kintu kutwara turege saku ekiagera bono maito omonto oli otindete chinza chionse atando mpera konyoranga akuboke mambi oendo otinda naende igendo kumubuki akole meremo anyole cya kunyera none chinsa cyo kuragara taikuragara bono yokonyanga omonto igatinde chinza chionse bono mate bono yo bono gagukorera ko bomonto takonyegesa emerimo ase ensemo arochenga mungwano yomoka gukwati kurwa sebu konga omonto morebi etukondiri arate ninge nabo igo takero koligereria nga ometo bolebi olengereti obolebi akabesa kali gasini ni okonyora kwenda kwanywera baida akabesa nga yora be gukogacha lakini kaguna omonto kurwa nsemo nere gakomatebi nga abantu bali okorra bakunywa se chinyomba chioko yogokya babu ati nibo amaita ine ngamende bwandete kuligere rukegima abura nyolenga mbabwate nibo lakini nibo yabenjera bakuyitumika talingia mbabwate kindi ko bakonya ekyagera barakonyoranga ba etaniri babere bakunywa maruwa mbaka ba etaniri betereri ase injini yokonyoranga amusharo yo bonsi pini wakwenda samaru bono nabwate nibo lakini nibo yakuyitumika konyoka ego bono twaberto korona ndama chiko narora beri gakoretwa maiya actually asaba one bono igachi license cyabo cyabere chiko ba suspended bachake koyegwa chi license woya erinde kwaneke nga ebinyego biga bakonya nebikira nubire asobotumekibwa mwanya bantorera abange bagosiria obuguma bwabo abange bagosiria amaiso kubwatikana no botumekibwa ebinyego biga omanchi muri gerekero ole skogari erendango yes moncho muri Ndizi TV erende kigima neto na kinga twabere tukutwara egesa kukyabo sasa injo moncho muri Ndizi TV entunda kabere ni gotoko batoswa sense ya magazeti ni gora sigo twanchera twende somo timoko oromoke kolende tunyakuyaligani eline tabetoswa sentunda yende tobetukumulekera egazeti ya Nation nabo igo egazeti ya The Standard. Ndizi TV ubwansu bw'omugusii imena isiko yorogongo rwa Gusii abasubati nabange bakora emeremo eri kageire ko banero eyabasacha konya mataro musojo kaende musojo nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kageire ko bana eyabasacha umera nanche Dorcas kemuma asomo rebo mukungustengo eri nkomanye amange kerari tukoria Jumatatu jinsa ibere chama baba imeya Ndizi TV editumumanye omukungustengo ningo Womukungustengo Jumatatu chinsa ibere chabutuko na Dorcas kemuma Omwanchu muligiriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuligiriya television yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV
obwansu bw'omugusi. Salim. Kyokoraga. Na ikwento ko bulin kyokora. You know when I left in Kenya, tadi aku amkabete pake airport. Sagin. Hinki. Nalero na kyomuntu. Kakuonya kogo kwa. Nyabeta kira rituko ria wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinsa 2:30 cia botuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro balia Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia Gusii tumera n'abalimi ao asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo muroberi bw'oburimi nobonda oyogochera butambiri tukolia maine ense monene usugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tekane irio tware oburimi obonene elindo onyara ko bagokora oburimi nabo gotwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa 2 cia butuko no moiroroye rituko ria Jumatano chinsa 5 cia mugaso na Mildred Momanyi. Naro producer yane mbwati twande bakasomore mimo boli na ki akora mabera yanyara ko bagagwansaiga omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti 52 inya 3 5 2 5 eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomugusi Nyangwe so ni ngenda tingo kora. Nyangwe so Na koire ritime. Kora nyore ngabi. Ore tera abantu simanya gitinge tuabeta. Wanjireyo. Nanjire. kera rituko ria Alamisi enseye monenusu ya Marogoba Echinenchi ngekero chomugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azetayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unakubona okwererega obunobukano obukano bumwe agatumekire engagi nyani cyareko yagiye baba yagiye timoni cyo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya patina baguboreva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego chigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera nomwiroroye rituko ria Ijumaa chinsa 5 cia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye
laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechimashini chekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo Some get a kuna unarega kama elaptek por Dynapath Laboratories itari itomunya atorito kulida marwaire na malaria kulitore sukari tupima blood pressure kupima kidneys kupima liver function test zones laboratory nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology abo igokorenka amarwaire buna HIV, brucellosis gose oburwaire bwa mabere, arthritis na yanda mange boigo nkorenka bare omubere bwensi asamarwaire buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Eskuru ya St. Anne's College nigotogo kwa aribagali okumenta ebirengo byekisemi ase chikosi au Ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial. Ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde. Ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4. Nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia. Kisii asamagacha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity. Nyamira asamagacha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure. Keroka asamagacha Cooperative Bank egoroba entangani. Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani. Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori. Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani. Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako. Voigo e branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri. Erio kwerikia ni goga neirie result slip ya KCSE ekebande go se waiting card. Ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chio kwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Enyagitari ya The Aga Khan Medical Center meyomo Kisii nigigukorerania tariki 14 cy'umutinyiga ogatatu kisamo kirice kanisa ya ACK St. Philip's imeyomo cy'ubosongo ninjubumerane amanaba lingole boburire bwenyigo onye yamate yaoke bwato mugano bw'abantu babiri bagotwara umucando bwenyigo wabiri gugotwara umucando bugwetia maje gusoko genda haja ayinubate myaka 50 gukigoro wato umucando bw'amanyinga gwakaigoro usio oguta we sigara okogenda haja ryuka amanyinga ase eacha yago usiko twarubirire bwo sukari nonyayo gwato mubero murutogose obesity neche tariki 14 cy'umutinyiga ogatatu irimenyekana buna World Kidney Day asamange akesi bigotera chinamba 0722203622 kose 0733637566. Esukuru yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwato bukorera ubya asibirengo ao yo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bwa Jumatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari noborema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive.
obuye mukwigira na Rocky Driving School mbulia buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo bantire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokema nigo yakoretero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asorusege rwabo yakegima orure imechi nsamo kiri cya yogo mbara bari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatuka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo boigo itali gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokema yo mu cyobusongo iri kwenyorera amaryogo yo gusyalira bimeri endagira next supplement chetugo amaryogo yo gusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga igatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi asinyumbeli ya Kinyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza boigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station boigo naboko bakira esimi Enokema Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Ndizi TV ubwansu bw'Umugusii. Mwanchumulilia Ndizi TV twakwale nibene ase ntunda yende ime iyo moroberio bwensakia ase buna botambe chokumulekera naralia ya aire obolito ase ensemo ya magazeti. Nigo ngumulekera egazeti ya Daily Nation korendo mwanchumuliye tutaraso asenseme linko nyoligwanga enyagitari ya Aga Khan nebwate umoroberio bokwena na obugwenya bwabusa oyorabe ko gokorekana kitariki 14 cy'umutinyiga ogatatu mu mwako yiga asomorobereyo orabiko gokorekana ase ensemeli ya ACK St Philip's Church ime ye county ya Kisii asibarabe bako murikira amangana ose amarwere animono ase ensemeli ye kinyigo omanchu murigereryanga obokoleryo obwoni go kwaberego kwaliganirwa bene kitariki 14 cy'umutinyiga ogatatu erinde obego kwenyorera obobweni yakegima Sigo mwanchumulilia Ndizi TV imnenchira aya moyo kwiranelia agochia ase ensemo ya situkurwa bostukuna ase muno bikinyamuliro tukorokanga corporate social responsibility ase bako babako inyora abantu nabo kuba inyora nakuba chengera aso kuba bwatesia ase obokolerwa abo ase ko kitariki 14 cy'omutyenyi oyo kwabere gokwale ni rubene ase ensemeyo erindo bakonyoranga no kurwaligwa kwa busa. Babe bakorigereria onyoko bwate obokongo bwo gwetia mache obekugwikirana asensemeli nyoko bwate high blood pressure asensemeli ya diabetes na boigo obesity onyo mubero gukoro monene igwikirana ase chinsemo kiri kigo sase kaniseri ya ACK St Philip's erindo beko kwanyorera obogwenya kekima agwetera ase nyagitari ya Aga Khan. Yes mwanchumuria Ndizi TV ongo tujoswa ase
sensemo ya magazeti ase nayo kumulekera egazeti ya The Standard. Egazeti ya The Standard ndoche page ntangani engana eirobo litokegima nigoro ya makongo ale gochibosio anene mono ase sector yobo chenu astoro chinga nigo abanyagitali bagenda babiri bakora linko barabe bakogendra no mugirobo onye ebirero byabo mbirigo chiko koba bigo tegererwa anene mono igoro yokulikibwa kwaba aroke baliba in chance baliba beokora eskuru asengincho nigo emerongo etato asemia ekerengo kia baliba ko babagusira sector bochenu asigo nigo koranga baje bakonya sana asengincho nigo baje babange mono asechinyagitali babagusira abanyagitali asobokorerwa asigo nyembayo nigo torachikonyora nigo ombo chenu urabo kwirani kwa maiga astro chinga ebiche yubo ebiche bikirali neno yo mwaziri wobo chenu Susan Kumincha kegima asbo gondo chinga gazeti ya The Standard ekumulekera igoro onye raira tari kuira ekero kia EU naki obuguma bwabora chikoba ngaki ensemo yaya kisiasera chikobo sio asewata nganigo ebegete siasa chiaye asa kongu asbo gondo chinga gazeti ya The Standard page ntangani kumulekera igoro yense ya Amerika yaberege guchaka kunganyia abakoli emirimo abakora ase chinsemo chia Haiti ase bali batabwati mirimo menge bataki kunganyigwa ase babere botingia obolendi kigima ase ensemo yamagacho ekero ibago byenseme ya Haiti bigendrete guturubania omorembe ase bigotorocinga nigo chi county bono chirachi gukwanira igoro ya monchirili echibesa chiri monta wakana bunege kendo ase obogotubose NSSF boigo niye emolekerete igoro yoko yiyua kwa mabuta ensemo eliaturukana okukwabere okobeka amagima yabamenyi benseme yo ase are kongu ase igo ayuna aramolekeire ase gazeti ya The Standard page entangani ase gazeti ya Daily Nation page entangani anindoche omulkibe gazeti yo amulikirete enganene nekigimagabo asa kubulia nganingo orabe kago tenenia okonerigwa kwa abaorokigwa ase chiskuru chingaki agendeta kumulikira nakim asensemo ye chiskuru che secondary abaorokigwa bagendeta guchandika kubwatkana nganigo bankire gukora obwanchani ase chiskuru echo keraba bete ba omulkibe gazeti ya mulikirete nonye nabarukiwe bali bamwe bagosoma gali nonye nabarukiwe bali gali nigekera bakobolia abana gokora obwanchani bakwanga nigo bakuba baguchandika agati ya biri biko babikorokana ngamona okorenta chigrade chire chimbe ase ensemeli ya masomo igondo chikoli mulikira engane yo asobweme ekero turabe tokumulikira page ya 5 na 2 koiga se page yentangani nigo mulikibe gazeti yo amulikirite engakipono okungusana na kugendeta kwene kigwa magega yo muraibikia magya ODM Raila Odinga koralia benenga ningora abega koira ensemeri yo kora ekiame kyogia ODM chingaki arabega koba ase chinsichichisko ekerabetega korwa gusega betega kokwaniranga oyo kabiro mugavana wa county ya Mombasa Hassan Joho na boigo yo kabiro mugavana wa county ya Kakamega Wycliffe Oparanya na barabe bakwira libaga ase okora ekiame kyo kolende mbaroro babere bakorokana koba asensemo ya Oparanya na bande koba asensemo ya Joho ekerondo cyo muri kibe gazeti ya muri ketenga asensemo ya Oparanya nigo Edwin Sifuna Dr. Oburu Oginga Opio Endanyi na boigo Timothy Bosi na boigo Simbarati na Elsie Muhanda bare asensemeria Oparanya sensemo ya Joho ndorochenga Junet Mohamed John Mbadi Babu Wino Ledama Olekina Steward Mazayo na boigo Fatuma Masilo abuna bale asensemo ya Joho igonto chikumulikira engane ya sobo ime ekertarabe to kuigora page ya kane boiga se page yentangani nigo muliki gazeti ya mulikirtenga
na kibono kuboligwa kwabere gokuruga kurasensemo ya Chief Kadhi Abdulrahim Hussein oyoberega kubolia Abaislamu kuganya oguchika kwaye bosi bwokweroberia ase omoiga osomoroberio o Ramadan ntuchikumulikirengani yasobwe mekertrabeto koigora page ya kabere boiga se page yentangani nigemurikete nga kibono chiskuru che secondary chabe chachakire goseria aborkyo gochinka gwetera sensemerio korenta school fees ekarababere bakweneke nga chiskuru gose aborkya banene ase chiskuru che secondary nigo banyore chinga kichinkongu ase okogenderia emiroberio akubwatikana no kuborwa gwechibesa igonto chikugora page ya gatano na limo tobeto kumulikera ngane yo asobweme wanchumuligeria ayonaro aire obolito ase page entangani egazeti ne ya Daily Nation toskebosio ase gazeti ya The Standard page ya kabere ni ego kwanira igoro yomuibulio yomo ochire osoera eskuru na boigo ewizara echisemi ase ngencho ni gaboro kibwa ase skuru eyo omuibulio yo abwate omwana oye eskuru ya St. George's Girls Secondary eri Nairobi babete bagosabwa chibesa che school fees mono batete nga anye mwaka neti school fees moriko chikosoa ase skuru ase tamu iyi entangani engana yabete komoge chikegima akaenda ase ekigambero kosoera eskuru ase ngencho etabete kwigwera okonacha we bose ogochika uwe wizara ichisemia sabeta ngati abana bonsi botabwate school fees bawanchirwa baende eskuru ase engane yebono era chikwene kinga okuna chakora bwo kurwase eskuru eyo korachi korwa ekyorokerelio anmono gochia ase abaiboli aborkia na boigochia se wizara echisemi boigo gazeti ya The Standard niyo kwanira igoro yoyo kabeire commissioner wekiombe kyobocholi chimbebe ne chimbebe IEBC Isaac Hassan nigabere gati yaba nachi ebina abo baligeti gochikotume elinde bachikoiru choria amabaga emerongo ebere ase court igone ngana erabe kumulikirwa ase oboime toskebosio wika page ya gatatu nigo bono musacho yomo ase amalieta David Munyao Nduli abiro saba omunachi ebina omonene Matako ome abega komokonya komoselia mukaye kurwa ase enyombe yomete nigo babete bagutigana ase okonacha kwabeto kurwego ne koti chitari mwaka bwechirwe bere nemerongo ebere nemo umutinyi ogatano na gatatu ase bono iga kolende mukaya genda tekomenya ase enyombe yo ase bono abera kumusabanga gaki madakome aso gwancha kwao rosi ekamati yabajaji batatu babakumulekere na kumoselio mongino yo kurwa ase bwone kyagera bono iga ntuli amo nere Tuskiboso yikase page ya kanani ge kumulekera igoro yokugania kwa Raila kochikwamerelia ekero kerikia Africa Union igoro yechinchera korabo konacha chinsemo ibere nigore omoyuo otieliri chinsemo ibere bose bono igo konacha ikwanira igoro yenchera korabe ego gonchiria siasa cha Kenya na boigo kwene kinga nkoncheri kole okugania kwa Raila ase amagania ye akisiasa nige ukwanira boigo buna Raila tarabu mwango uchigotiga siasa nonyanga karenge nsemo ya Wajir na bedote banga nche tinatiga siasa nche nondanga nimingo batarasi kolenda bedote nga chinga kichiri agendrete kwamerelia siasa chorogongo rua Afrika nigo arachigotigera bene omo oyo kabero mo governor we county ya Kakamega Wycliffe Oparanya na boigo oyo kabero mo governor we county ya Mombasa Ali Hassan Joho babaotenera ekiama singinchata tanga nigo babere baisenda koroche ase page eyo
page yo ya The Standard egazeti page ya gatatu page ya kane gazeti ya The Standard ni gatoroche umurai wo mubwa Azimio Raila Odinga gakobutura eriboni gabukale amo n'ababunge omubunge Okibra Peter Orero na abarai ao bagendrete bete bakuikirana asenseme yo asingincho ya magendo to entre kuika ase page ya gatano nige ukwanira igoro yogo totwara obomo ime ya Azimio buna korabe gokomo letera abokongo omoko oyo omurai bwekyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nigo omurai wobomo bwa Azimio bibo igoro omurai bwekyama kya Wiper Kalonzo Musyoka abe ha teoria nigo otatwara kwa bumo busoko bagekana ime ya Azimio korabegati yemechando arabaga gwetera ekerarigeti gochia kwamerelia ekeroge kyo ase obochori obonene bumwakoyo toske bose wikase page ya gatano nemo niyo ukwanira igoro yokungsana na kwabira korekana egati ya bagabana na boygo aba senator igoro yichinchera chi okungsana okukwabira okirania amagenderero maega asigate bagabana baende tukungsana na mugabana na Kuru Susan Kika no senator tara Karanja Thabita na botoche mugabana o Narok Olentutu no senator Oledema Lekina Nandi governor Stephen Sang no senator Samson Gay ensemo ya East Ndoroche me umugabano Kawira Mongaza no seneta Katuri Murungi umugabana Abdi Guyo uyo Isioro no seneta Fatuma Dulo habo igo ime county Kisii governor Simbarat na boigo seneta Richard Onyunka toske bose wika ase page ya gatano gatatu nige ukwanira igoro yaba aba MCA ababere bakomona mochia omoseneta bwe county ya Kiambu Karungo ase okogania kuirania amagendero yo mugabana we county eyukimani wa Matangi ni watebanga nigo barochinga enchera Karungo wa Twanga abega gochaka gokora ebintu byae nigo abega go taramorokia omugabana amaskani ali abwendrete kwegwa asbon babiro kumusabanga bon aire ngora aitebote baendrete kora awodi ebunge ye county ya Kiambu toske bose kase page ya Kianda ekwanera igoro yobo kongo oligeretie bose bole bosio ase ensemo ye sector yobo chenu astrochenga nigo ase ebiche yo enene kima ne yabanyagitari bali korobekana ime yomochi okisi ewiki ya eta ase bali kwemurunganiria egati amakungu bagwetera ime county ya Kisii askolende bono iga nigo okwe murunga niko gendrete igoro iyo tali kwa borokia aborokiwa anemono baraba bete bago babona toswa asensemo ya internship elinde kwane kinga babero ikirania abokoleri bwaye epitoske boso kase page ya kian ya ikomi ni ukwanira igoro yobo kebaga bogendrete ase enseria ya Haiti ase abanta abange baendete uchandika kegima ase gwikira bonega chinse achacha kunganyia abantu babo asengencho asengencho ni oboke bagwa bero kugendera ase ensemo yibibage byo bidataiti omo rai wense obera sokorwa ase ensemo Haiti kugendera nemeremo ase kolinde kwanera igoro yechinchera au anemono igoro yense ye yabeire igego twara obokongu ase engencho yemechando ekobage wetera eyabere koletwa nobokebago moncho Ndizi TV oroboti oruo igoro ya Haiti nongoikira amwalibo kumulikira egazeti ya The Standard askorende onye koligeti kwemanyera amange nabo kwegoro gazeti ya The Standard okwemanya amange igoro ya gendrete ase ensemo ya magazeti
Tukwirana ase gazeti ya Daily Nation page ni ya kabere nigo mulikiwe gazeti yo amurikirete ngakibona umusubati yo makuru ase county ya Mombasa oyo betekago soerwa kubwatikana no kunereria omwanchio ye chibesa sabeteka kumibere chibesa chimilioni 2.5 na iberekera betekago ikirana bosi bwekigambero umusubati ya serieta Lukia Sleman nigo atabeteka gwanchirana ama mochayo ase anegetinga kuno kungainirire nigo babere bagutwara o bakuba abanchani akorwa ase omwaka wechirubere emerongebere akorenga no muri gazeti yo niga murikirete naki omusacho yo ore no bolema aserieta Juma abetega kwa omwancho yo yechibesa Rukia elinde kwagacha kugora endemero nabo igo kwagacha enyomba asibaroberete gokora enyangi omutinyo lyoeta achinga ki omusacho yo Mr Juma abetega kwa nekanga nigo musubati yo aberega kumura chibese cyo na nigo bamenyete no musacha omungao Juma yo betega konyora omubasukano bwe para anigo abetega kubunika gutwara spinal cord injury ase kolinde bono gwikira bono iga ale no bole maigo nike kambero babetega gwikabusibike gambero linda kwanika nga nkwire niligwale chibese cyo chiaye gotaka koimanya omugano yu asoboime nabo okumurikira page ya kabere boye page ya kabere nigo emurikirete nga kibono omo chief kadhi Abdullahim Hussein aberega kubolia abaislamu babe bakoba abatareru nabigo kuganya obuchika kwaye linde kwerobelia ase omutinyo yo o Ramadan niga aberega kwanike nga nigo teri kero mwaka abaislamu babe bakongusanana kera bakurigereria igoro yo mutinyo bo elinde gochaka kwenga tanabo igogo saba asaberega kwanike nga nigo bamenyete ase chinsemo echo kirabe chikubangaina nga kiba kurigereria umutinyo yasanikira nero bikora chikoba gakorwa ogochika elinde babe bagochaka okwingata no gosaba gose umurubiri umanyikante na Ramadan ase page ya gatatu nigo emurikerete nakibono abana bamwabo batano nomo abagendete kungusana na kubwatikana no konyora enibo eyerekerengo yechi milioni emerongo ene magaga yogo siria abaibori babo akorenga no muri kibe gazeti nigo ayanikirenga nigo kungusana na kogendete ko enekigwa se umwana yo masirita Timothy Mwangi oyoro monchirele county ya Nairobi abeteka gotigerwa enyumba na ise asirita nyagosira Daniel Kairu Kimani kabaka gotigerwa enyombe yo abeka ko yerigereria nigabe ayenikiringa nigabe taka kurieru mwando abeka kulinda enyombe yo Daniel Kairu Kimani nigabe taka gosiria obugimo bwaye achitati 19 na 3 cyumutinyo gatano na gatatu mwaka w'ikiri bubere na 10 akabaka gotiga ense yo borai wo murugyoye oyibo igonero betaka gosiria obugima bwaye umutinyi okyanda kitariki 10 umwaka w'ikiri bubere na 15 akorenga no muri kibigazeti yeni gakwanekya nga nigo Mr Mwangi abereka bakorere nyombe yo renovation asayenekeretigwa nga enyombe yo ne yaye kikeirere abana abo bande batano bochaka kungusana na igono kungusana na kwende kigwa na kibarabe bakubagana milioni 40 ekicyabete kigotigerwa nabayiboli babo igase page yo nige muri kerete na kibono omonjiryo yomo oboda boda chinga kyabetega konyoro mu basukano bwepara na cyubugima bwaye bwabeire bo bonchereria korenga no muri kibigazeti niga muri kerete ni go monchererio yo aselieta Justin Koriema oyo bwate abana bane ari bakoro boncherere bwaya sensemeria Eldama Ravin kabaga kumerna no mu basukano bwepara oyo oberego kumubeka getanda korwa umutinyo gatano mwaka w'ikiri bubere enemerongevere wikira bono iga ataliko bagakwinyarego gotaka kumanya umugano waye nyare gazeti ya Daily Nation page ne ya gatatu ase page ya kane ni yemurikirete na kibono obarai ase kyama gya ODM warachikoba
kero umuraibi kiamagia ODM Raila Odinga beteka koralia bene ngana chikogenda ko rwanirire kerugo ky'obunyakerugo se chinse chichobo mwa Africa nabo igoko bali bagayo kabero mugavana we county ya Kakamega Wycliffe Oparanya nabo igase county ya Mombasa Hassan Joho obere gakwene kyanga ngako genda ko anye gakonyora ekirugo ekyo nabo arachiko bali bagabene bagendere no kora kwikiamagia ODM asene kirikolende nga atanyoretie ekirugo ekyo nabakoirana asense ya Kenya elinde agenderere ne siasa chia Kenya igo gotaka kwimanya mange nabo koligereria ngaki babete bagotwara igikara sense meri ya Wajir na nde editkoria Alamisi se wiki eri ita nabo igo ningogenderete gusira akeronga egati yabarai korwase kiamekija ODM mbaroro bagendete kwa okoboko Hassan Joho agenderere ne kiamekyo nande mbaroro bagendete kwa mwa Wycliffe Oparanya abega kora kiamekyo gomwanchumuri gotaka kwimanya mangi gazeti ni ya Daily Nation page ni ya kane ya se page ya gatano nigo emurikerete na kibono omubunge kora sensemeri ya Kikuyu Kimani Chungwa na kibono arurege kuru asaba bunge bali batari goikerania ase ebikaro aberega kwa nikanga emiroberi babere bakobe kamba bwate signing attendance sheet na nde sheet yogo sign oserisa karaliri yogo betesei kero mubunga berika guikerana asege ikaro na boigoli lya gosoka na aro obagakobita esei berika kwenekenga ababunga bange mbaliko babaguikerana asevi karo na ndi mbaliko kwana kero emiswada yaberige kubekwa bosi bwebunge igo nekiringa mbachiko baba kuimukirwa egetambukero bali babere bago kira anaende batari goikarana ase ebi kalebyo gotaka kwimanya mange page ya gatano ni murikirite engane yo ase obwagale page ya gatano nalimo hanige murikirite ngakibono chiskuru che secondary chabeire chigo chakagoselia aborki wago chinga elinde ko enekyangangwa kana bare school fees korengana no monyakerugo wili kuria kora asensemeri ya Kesha Kenya Schools Kenya Secondary School Heads Association nigaine kiringa chiskuru nchira abachiko nyora chibesa korwa ase serikali abuna babete bakulirwa era no mulikio obotambe ase wizara yechisemi Belio Kipsang oyenegatinga wiki yega chibesa chabere chikobwatuka na ndinchiche chikoba chigoikirana ase chiskuru abayigo muri kibigaziti na muri kete kyomo waziri wechisemi Ezekiel Machogo abetega korwa ogochikanga aborkia abanene bechiskuru mbaba bagoselia aborkiwa ase chiskuru bona chabere chikogenda mamincha nugo chikoko kolengana na Mr. Kuri nigo ayanekiringa obokoleri ase chiskuru anene uyote nente eskuru ya Muranga High School aniga tebiringa aniga borkia banyolire chinga kichinkongu ase bari bago supply ebintu gocha ase chiskuru echo ngire go supply ebintu ebyo akobwatikana na madeni ase baganiti chibese kikemkerera baraboko imukia egetambukero na gochaka goselia abana gochinga ase page ya gatano na kabere hani yemuri kerete enga kibono aborkyo bakari konyora chinga kichingongo ase chiskuru ekero bankire kokora obwanchane ekero bamuri kerete omuyibulyo yomuyo gendete weitia ekero omwana ye abetega kubatebya abaga kurusigwa ase skuru eyo na kibona abayibuli abo babere bakonyora chinga kichingongo ekero bakumurikiranga nigo morkyo yabetega gosoa ekerasi gya kyanda magiga yokobera se tamwe yemo akabaka chaka kubuli abayibuli baye babe bakumurusia asiskuru yikolende abayibuli mbachi kubwaterelia engane yo kolengano muri kibigazeti eyo nigo morki gwoyo abere gakunirwa asiskuru eyo magega yo kwanga gokora obwanchani ekikeirere gokoria bobe asiskuru eyo chinga kya bayibuli baye bangete kumurusia ase skuru eyo boigo nige muri kerete ngaki aboroki wabange babere bakunirwa anene korwa ase aborokia nabo igo abana bali bamwabo bagosoma chinga kibagendete kwanga gokora obwanchani naborobo yone ngane gendete kumulikirwa aso boime
sebabolire ng'ani ng'orabe kagokora ebikorobu nebyo ase chiskuru gotaka kwemanya MAANGI egazeti ne ya Daily Nation page ne ya 5 na 2 ase page ya 10 ando chomuri kibe gazeti ejo amurikerete nakyo mokonyi bo muraibu enseri gathigashagwa agenderete kurwanirira abalemi anamono asensemeli ya makadamia ase aenekire ng'ani gobono ekileyemo erachikoba kegukiniwa ligoli ase ekileyemo bono igere emiyemo ni chiringi 10 ase aenekire ng'ani go barachikoba bakomenta emerongo ibere ase ensemeli ya makadamia boigo berega kwanekia ng'ani gashagwa berega kuri eira asensemo ichi avocado na chikoba ga komenta ligoli linde gusira abalimi nabayo kwenekenga nkoyegenderelia abalimi manchu murigerelia ayonaro amurikeire ase amagazeti yeli tukolierero ase gazeti ya Daily Nation gotaka kwemanya MAANGI nabo kwenyorera egazeti yo ntwe twabato kugochutelia kolinde nabo kwegolera elindo bago kumurikira amangana ase obweme esomo nchumeria Ndizi TV nabo igona nchini gona mo kumurikira gazeti ya The Standard boigo nabo kwegolera gazeti yubono obewe kwemanya ase obo imekegima ase go mwanchu muri Ndizi TV tantura ngomba rabya berego so imeyo morobere gwensakya ndoche Rose Michiema bakuru Nairobi Pipeline omongena Edelmont na Happy Naftal Onyango niko ndani yo morobere Taisi Amisi good morning na FRIDAH Job and FRIDAH were tuned in kutoka Nakuru City hadi mwisho. Samuel Ntabu agatebanga kurwa KERUBO matundura cultural following haikerondo chenga William Mogaka agatebanga watching live from Migori County tuning in hadi mwisho. Tuko na my wife Jacqueline Kimuto na abana baito na Elvina Viona Chantel Sherin Mary and my dad Hassan Mogaka na mama Joyce Mokera pamoja na John Atika, my brother Paul Asande, my sister Lady na Rebecca Mogaka kurwa mulimani and pole sana gocha ase familia Mwondeki asogosiria omongina moranya undi no mochokoro ye pole Mwandama. We're going to check Klaus Nyakesa watching live for team ENSAKIA watching you live ndoche Mbarikiwa Sospita watching you live from Kisii County na Kenya Power waturudishie stima hapa Igege Center. Kenya Power tusabanga ga kimobo kumairanelia estima ensemeyo Masese Tom Zebedo kurwa Kangundo Roma Road Coma Hill Shrine watching. Nindo chenga Mike Tango Nzulu nagendete kubwatia omorobere kerondo chenga omoigwa wabakinami agatebanga niko tunde kerondo chenga Joyke Mother agatebanga Ndizi TV News Digital poa. We gondo che eno kumakori agatebanga say hi to FRIDAH. Na nchere ni ramaiga. Yes mwanchu muri Ndizi TV senge nchundo chebiro babere kumnyoka kegimani go bono turabeto kwenda as umutimoko oromoke linde tobeto kumanyanga ngayomo gene ito abere wika airinde tobeto kusangane asema mbia leo turachiko sanganere omo MCA we ward ya Ibeno ase Elieta Steve Arika oyuboyigo obagakoraliwa nekyombekerya Polestar buna nigo abirakora emirimo boyikirana nakoba mu MCA namba yemu ime ye county ya Kisii abagosangana ntwe ase oboyime atumanyinga ninkieke ege korokia naende egati atoyeboyigo obobisubwaye boboyikirania ayabe boyikirana ase tubaso kumonchu muri Ndizi TV asengenye tukwirana kuchiko sanga torenere. Ndizi TV ubwansu bw'omugusii amaryogo yemeteni gabeire richibwa se amarwaire ao nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwobo wenya wetrasa maryoga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringoriwa nech machine chaito Ngoro Cross Mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwaria tora amarwaire amange
ande kara gwachire ntobwate chimashini chigokumureka chiarora inki KERUBO chigokumureka omubere omugima gwansera omotu mpaka inse na ichigotote inki KERUBO amarwaire kiobwate twamanya gokwa mariogo mwana abane mashini engomureke yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na gukurwari ikasomo cyobosongo ase stage y'ekigari otwakire simi ase kinamba chikobwatya 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire ga naende bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwese ekara gwakire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubuya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole ine kwabiri gukuriye chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieli etuka ya